Nelitum Teron Chingrum Amei pen Central Committee nanglitum aphan nangkachopha pen lapen nelitum aphan apor nangchipi apot aphrangsi nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Nelitum Diripi Amei Teron Chingrum Aro ahin pen. Lalo je pini pi apot tong dak nelitum Diripi Amei Teron Chingrum Amei pen pi apot tong dak sai hem along pherangke me mate press meet binangkok ma ke nanglitum anuttin ta chini hurlo. Je tumi ladak ilitum Diphu Langok Kejor bojar along ilitum KSA klembangphu ilitum korte aphan inut otlangno mate Musalman aso ilitum akorte aphan nokpak pen thuak det laso alamsi nelitum pini ning kekang mate sentiment chepaklang aphansi nelitum Teron Chingrum Central Committee ahin pen ning chepaklang aphansi pini dak nanglitum sai hem along vanglo. Lasi nelitum hoi pen aphrangsi council pen chenglok, administrative pen chenglok, lapen law and order atum aphan lason kahenodak lapen phere meme keklem mapak abangphu bangphi aphan sitame non kevang helang apor dhu ke lason klemkledet, keklemkledetji aphansi ilitum law and order ahin pen sitame alanglitum aphan aron ateng pen ingsai pon nangpo pusi nelitum Central Committee Teron Chingrum Amei pen sodak pen pinren ponlo. Lapen adunthu duthulang, non mohet jong neli dak social media along kachini ateng te alanglitum aphan ene temporary si trading license ta ingthanlo pusi pu. Sitame lason kalidet ning. Latum aphan totally masi abolish det nangpo, a-life along ke latum aphan ke beha bepar ahin aphan ke dak det kalilo itum all Karbi Anglong jongsi lason jongsi ilitum thurpakpe pute momo sitame latum ke nangchoklem bompo. Athe latum ke kheiso kali, latum ke kheipi latum ke. Lasi latum aphan abang ke jongsi trading license sitame temporary ingthan thete ra a-life pen masi dak Karbi Anglong abang ke bon ingchek nangpo pusi nelitum ahin pen council authority atum aphan choningri lapen kachinghon-ai ilitum CM sir aphan ta nelitum Central Committee Teron Chingrum Amei Aro pen alangliphan choningri iklo. Lapen adunthu duthulang je ilitum akorte tovek kephovek aphan sitame non jitu niki laso Miya aso alangli non jail alongsi dolo pusi nelitum chini, kachini ateng ke lason jail alongsi dolo pusi nelitum arjulong. Te voiphit sitame alangli aphan jail kevang chot ta kali. Hula jitu niki ilitum KSA korte aphan jitu niki pasovek aphan sitame alangli adai areng sitame alangli jongjong chipi nangji lapen alangli aphan jitu niki itum Autonomous Council ahin pen alangliphan trading license kangthan chot kali, alangliphan chot kali, kaprek kaprek area along sitame non ilitum Diphu along det kali, ilitum Bokajan pen chenglok, ilitum dak Bokolia pen chenglok, Baithalangso ta lason do, aphrang aphrang ta dolo sitame ilitum jitu niki kachingthur mane ilitum kachetonte ajoine ba thangthe, thangthe choki, mo kevang lang ke thangthe lo pu lason jitu niki kamatha krang ajoine si pini ta dak ilitum headquarter along sitame ilitum hem thekup si alanglitum la nangklem thek pute mo ke la-an sose kevang helang apor do ilitum siksak ko mate ilitum phere meme angthek lo pusi neli dak press meet ahin pen pachini.